Yazi imali lani ebuya yomfuka ukuthengela something. Okunjengani? Ah, uzabona. He, waze wangichaza. First meze ngikususe lapha emakhaya. Yazi indawo le ayikufithanga kaya. Kanti usolani lapha? Lapha ku-right. Ah, ngemali engiyitholayo sihlale emkhukhwini. Come on, la uyabona. Sekhona sithi siye edolobheni hayi? Sizirentele kule one room kwethu emalokishini. Siqale okungumuzi wethu nxa umeze ngibuye ngizodinga imali ngapha. Ngiyabuya wena usale ugcina abantwana khona. Asazi. Hayi Dori. Duba ukuthi akukhangele uthi mbani nxa kungugabadela umtshela ukuthi angikabuyi. Salubonani. Yebo linjani mama? Sorry ukuliqoqodela ngesikhathi lesi. Bengicela ukubuza mntanami. Yikho lapha okungabe kuhlala khona ubaba uJeffrey Ndlovu. Ubani? UJeffrey Ndlovu. Ubaba osebenza emamayini. Ayisikho lapha mama. Hayi angimazi. Like lazama ukubuza phansi le. Ungasenani ngibongile mntanami. Usale kuhle. Kulungile lihambe kuhle mama. Bekumbani? Ngomunye umama angimazi uthi udinga uJeffrey Ndlovu. Bedinga mina. Bani nelo? Uthini? Ngithe angimazi. Uphonga ukuthi udinga uJeffrey Ndlovu osebenza emayinini. Kanti ungabe kungubani nalo? Pho asomfazi wakho? Ha, angitsho. Ngeke achiya abantwana bebodwa namfana. Pho sithini kambe sure? Thola ukuthi maybe ubuplane something, ubucabanga ukuthi angibuyi namhla. Wazi bani? Lawe Dori Dori. Ngabe ngambone wena from the beginning. It would have been a different story altogether. Lawe. Salibonani Sanqo. Hawu, kade likhona. Ye, mama, ngikhona. Salibonani. Banjani abanye? Hayi abanye bayaphila. Ngifuna ukufika emagrosa laphana sembhodile. Ngidinga amahewu kananqula wa awafunayo. Lokuthi achiyene ngapha amahewu angikhona ngizwisise. Ha, sengithwele nzima. Ngapha kuyachisa. Hayi khona kuyachisa bakithi. Ilanga liyenzi. Mina ngifuna ukuyafika entumbane le. Kulomunye umama wathatha inkukhu zami last month. Kakabhadali lakathesi. Khonapha imali yakho iyafuneka futhi. UMabongwe uyagula. Lokudla kasadli. Besimthwalele nje esibhedlela phakathi kweviki. Hawu, umfana uyagula. Yindaba. Indlovu kanjela ngalutho. Bengila izolo emini. Ulama-tonsils axhwalileyo. Layo baba kakwazi. Inamba zakhe azingeni. Khona ku-WhatsApp kangikhulumi. Ngafika esigodini last week ngidinga lapho ahlala khona. Lalapha babengilayele khona bathi kabamazi. Inamba zakhe azingeni. Ye, hayi. Kulezi insuku kuyagijinywa emsebenzini. So isikhathi sakhona sivumi. Wonke umuntu uyabebambekile. Manje sengaze akhala lifoni yini? Phela njengoba umntwana esesibhedlela kule mali ezifunakalayo. Ubaba kufuze abuye sizobonisana bakithi. Hayi. Kusasa ngiyabuyela emsebenzini. Ngizamtshela ukuthi kule problem endlini. Lingabe lingisizile baba. Limtshele lokuthi abozama ukulayitha ifoni bantu. Abantu bayafa phela umuntu engakwazi. Kulungile mama, ngizenza njalo. Kahle ngibona indlela. Kulemisebenzi eminingi emele yenziwe ngekhaya ngingakasuki kusasa. Lihambe kuhle. Kulungile baba. Ndlovu, Awu, gabadela baba. ngicela ukukhuluma lawe. Kanti ndoda, ugcine nini ukukhuluma lonkosikazi wakho? Ngike ngakhuluma laye like last week indaba. Ha? Ndlovu, izinto azimanga kuhle emzini wakho. Izolo bengisendlini, unkosikazi wakho ukukhathazekile ngoMayibongo osesibhedlela. Indaba sokutheni futhi? Usesibhedlela ndoda angizwisisi uthini kanti? Ulalisiwe esibhedlela. Waba lama-tonsils axhwalileyo, lokudla kasadli. Kanti inamba zakho indaba zingangeni. Unkosikazi wakho uthi wazama ukukufonela kodwa zazingangeni. Ha. Ha. Anje wazi okuyizinto kwamafoni kwamashayina lokhu. Wangifila. Anje yabona isituation khathisi. Bona iplani ndoda. Hayi hayi Gabatela. Vele bengisithi ngizahamba edolobheni kungasenani njengoba usungitshelile so ngizahle ngihlanganise le ndaba yona le. Kanti Ndlovu ngalinda ngalinda inyanga seyaze yaphela lokhe ngilindele into engekhoyo kanti imali yami ibuya nini? Akabatela ya ngiyakunika imali yakho ndoda vele edolobheni bengisiyathatha okunye okuyimadlana kwami engakuchiyayo so njengoba usungitshelela ngendaba le eyomfana sengiyahle ngibona ukuthi ngizakulungisela. Hayi Ndlovu, hayi. Lithuba lokugcina leli engunika lona ndoda. Indaba ufuna ukungidwasa qatha ngemali engeyami. Hayi ngiyakuthembisa ndoda. Okwami kuyalunga, lokwakhe lokwakho kuzalunga. Kodwa wangithembise ukuthi sizahamba sonke koBulawayo. Cha. Ukuthi ngilanda ukuyasolve okuyi-problem lokhu. Sukhohle ukuthi sile plan yethu vele thina. Trust me, I'm a man of my word. I'll make it up to you. Hayi man, Dori Dori. Lungisa ubuso ungadani swiri. Lapha ngiyenzela uMayibongwe kuphela, my one and only son. Anti ngakutshela ngathi nalo mfazi lwana unamfana. Hayi man, don't worry. Mina lawe ngikhona sihamba siyohlala etown. Just the two of us. So manje uphenduka nini etown? Cha, ngiphiwe 2 days emsebenzini ngiyaphenduka nge-Wednesday ntambama. Ngenzela ukuthi ngibone omunye umuntu olemali yami manje wasitime ezisikhave imali kaGabadela leyana. Alright Sandra, mina uzantshela lapho uphenduka khona. Ngifuna ukuhamba kusisi. No problem sithandwa sami. Just ngithanda wena wedwa. Hayi Dori man, hayi Dori ungalingi. Nameze ngiphangisa ukulala namuhla. Kwenzeka ukuthi ngivuke kusasa phela lami lamandla. Noma ngophila kusasa. Alright, asilaleki. Let's hope uMayibongo bazamkhipha amadlala wonke. Mina into zokulala ngikhanyele futhi hayi angisazifuni mina. Vele kusakhona okusadingakala ngoba mina ngiyabuyela kusasa. Ye, empilo babhale imithi lamaphilisi okufuze ithengwe. Nxa kulokunye ngiyabe senza thumeza nge-eco cash nxa ngingahola. Hawu ugulile umfana. Kanti uhamba njani vele? Abantu bayagula Jeffrey. Wena unje akwazi ugule. Lilobuchapha man too much lapha ekhaya. Ngakutshela kudala. Vele pho kulokhu kusathanyelwa khonapho since ngasuka. Imali ezifunakalayo khathesi kunzima. Kumeze lami ngibone ukuphila ngale nzami iplan ngapha ngiyabe lokhu ngithumeza every week ngapha. Ngiyayithatha ngaphi imali? So uzameze lithengisa inkukhu zona ezisizifuyileyo. Jeff, kanti ulunywa kangaka kuyini manje? Uyathi ubona ukuthi imali iyahlupha kangaka. Ngapha ngibe lokhu ngigada ngibuya ngapha kulama school fees engabhadalwanga. Hayi. Kanti uma ibongasi mntanakho. Jeff, phela mina ngakufonela, ifoni yakho yangangena. Ngabe yangena ngabe ngathi uthumele imali nge-eco cash, ngazihambela mina esibhedlela. Hantsho wena uvele awulandaba vele. Ngizange ngithi anilandaba. Ngiyatsho nje lami kuyangingandela. Imali inzima ukuthola these days. Bengisithi ngike ngibuze. Esigodini uhlala ngaphi sibili? Kanti lokhu sokungenaphi futhi? Nge-weekend ngafika esigodini ngizokudinga emsebenzini wakho. Bangilayela kwenye indlu layo. Ngathola kulomunye unkazana wathi kakwazi. Yebo. Ah. Nemsebenzini abazange bantsheli ukuthi lo muntu wafika endini. But ama workers wonke sihlala ema cottage ngayo. Indlu leyo ukhuluma ngayo angazi engcenye kumbeni bakuqila mbeni bakutshengisa ukuhlala khona omunye uNdlovu osebenza kwenye department. Jeff, indaba ufuna ukungenza umuntu ongaphelelanga mina. Angizalwa ngizulu yezo. Ngiyakwazi, sokunento esichaya amanzi lapha. Hayi nalo into zokukhuluma angizifuni. Ngidiniwe, ngifukulala. Awungizweli la kancane. Ususiya ngaphi singakaqedi ukukhuluma? Imali yamaphilisi nansi la. Subaleka futhi Jeffrey. Bengikwazi ukuthi uzasuka zonke izinto zingisinde emahlombe ami. Yinto yakho vele. Ukungishiya nxa izinto zizimbi. Ngiyaxolisa Mandlovu, kodwa sokufuze ngihambe. Kodwa siyakudinga lapha ekhaya. Umayi layo uyakudinga. Ngiyakwazi, yikho bese ngike ngaxolisa abantu. Kodwa sokumele ngihambe. Hello? Dori ungaphi? Ngiyaxolisa shwathi sengizafika. Hayi ah. Ngesikhathi engisuke ngaso. Kuze kube la khathesi umuntu lokhu engakabuyi. Hayi sengingena vele. Sorry sure sithandwa sami. Hayi Dori. Nxa ungumuntu kufuze ubambe isikhathi. Time is money. Sorry phela lawe, la ungitshaye nge-surprise. I thought ukuthi ubuzabuya next week. Ngikhanuke kakhulu yazi. Ngikuthanda ukukutshiya uwedwa. Jeff, Serious. Ah, anyways, kade sengi-odile lapha ilokhuzeni i-rice le-beef lama-drinks. Ah, vele nangu waiter sewubuya lakho. Ish, azi kukade ngafisa ukudla kwalapha. Sho ngangihlala ngikutshela ukuthi mina ngifuna ukukhipha out endaweni eziningi. Hayi anti usubona manje ukuthi mina ngumuntu odume ngani. Eh. Ngikaqedi. Okunye futhi. Ngokwakho lokhu. Yikuyini lokhu? Vula ubone wedwa. Eish, sase saba sihle isigqoko, nkosi yami. Ha! Lezi zicathulo lamacici angikhona. Ngiyabonga Jeff. Angazi ukuthi ngikubonge ngani. Ungangibongi. Ungumuntu wami lapha. Nje ngiyakugcina nje, ngisho ngiyakuthanda. Ah ah ah. Nangiyani ugabadela. Ish ish uza ngapha. Fihla. Fihla. Hawu. Fihla. Kanti Ndlovu. Suphenduke masinyane kangaka. Unjani umfana uyasila yini? Hawu, gabadela baba. Lawe ulapha. Njengoba ubona ndoda. Kade ngibuzile sepholile yini umfana kwakhanya usulapha. Ah. Ah, umfana sesilile. Hawu yebo, kuhle ukuba kwazi. Kanti laphana sulungisile yini? Yazini mdala ugabadela. Laphana umfana imithi yakhe eyi, ibidura. Vele ihle yangitshaya isikhwama angasala ntshombile ntshombe. Tshombe. Haha. Ugara ngomjombo. Kodwa umganu ugcwele irayisi lamasaladi ayimbala yonke. Lezinyama zonke lezi ndoda. Yikuyini lokhu? Isigqoko. Hehe. Uke wathi ukudlula ko-Edgars ngiyabona. Hantsho phela. Ah, Gabadela. Okwakho ngeke ngiphambanise. Ngiyakulungisela kuphela Gabadela. Hayi lokhu yi true story. Ngiyakulungisela. Hayi Ndlovu ndoda. Sengibekezele kwaze kwadlulisa. Ubhizi udla imali lependeka lakho liye lantsho. Ah, ndoda. Bani pendeka khona? Pendeka mbani khona? Nkazana, umuhle kakhulu wena. Jiyana lo baba lo. Buyela esikolo. Uhambe uyedinga ontanga bakho. Hayi Gabadela. Asikhuzini namazwi. Sikhulumeni njengabantu abalembeko Gabadela. Bheko. Vele wena Ndlovu awufuni umuntu okuhloniphayo antsho. Awuboniki imali yami. Ngikwenzela ifeli. Kodwa sufuna ungenza ibhoyi lakho. Yibe ndoke ngikulandelela. Yikho okufunayo. Zwana ndoda, ngiyinja yakudala mina. Ubutsotsi bonke ngiyabazi njengangemva kweyadi yami. Nanzelela izenzo zakho ndoda. Hayi Gabadela lalela. Into zakho ngitshelile ziyabuya. Bekezela, yikho engikucela khona kuphela. Hayi ke, kulungile ndoda. Lakho ku right. Ngizabe lokhe ngikulindile. Sengizezwa ngawe. Awudingi ke ngibamba okuqandayo la. Into zokuboleka imali kuboGabadela. Hayi izahlupha. Hayi. Ha, Ndlovu, ngicela ukhuza umngane wakho. So mina vele kuwe ngilipendeka mina. Sithandwa sami. Khohlwa ngaye lwana. Uyikho konke kimi engikudingayo empilweni yami. Into zami sezizahlangana sithandwa sami. So mina lawe inkhona siyahamba siyoqalisa umuzi wethu. Wena you are that woman. Ngiyakuthanda Tori. Hayi Jeff, ngiyakuzwa kodwa sometimes ngiyazibuza uzahlala ungowami nini ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi sithando sami. I promise to you. Ngiyakuthanda mntwana womuntu. Ngiyakuthanda serious. Yazi bengibona engani ugabadela uzasikhiphela umbhobho. Ubeseqhuqa ngokuzonda unkunzi. Ewuthatha ngaphi shu? Ah wena lami sengimenze ibhari phela kakhulu. Phela zimbi indaba. Usengawudinga khathesi. Jeff sure, kodwa ungayenzi so sure. Zwana nanqu. Ngifuna inamba zika Mrs Ndlovu. Umama lwana wayesithengisela inkukhu ohlala ku E. Hayi, kulento esivukile. Ngizakuchasisela, don't worry. Ngizakuchasisela. Kodwa li right lonke. Ah, okay. Ngizalifonela kusasa. Good night. UNdlovu uzayifunda ivaliwe. Ubone ngane ngaqilana lezinja zakudala. Ungithathe ngenza umngani wakhe ngesikhathi esingayisizo. Ubuntu yabe ubuhloniphile, umboleke imali, yena bese kwenza upopayi wakhe. Sizabona. Hello? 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 Liyangizwa? Hello? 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 Linjani? Ngikhuluma lo Mrs Ndlovu yini? Ye, ngikhuluma laye. Ngikhuluma lobani? Ngugabadela mama. Ngikhuluma nisemamayini. Hawu. Sawubona baba linjani? Konke kungabe ku right? Uxolo ukulifonela ngezikhathi lezi. Hayi konke kulungile. Hello? Ngifuna ukulilayela lapha ubaba ahlala khona. Ubethe ngilitshela ukuthi ligade ibhasi kusasa libuye. Liyabe lizabuyela kusasa ekuseni. Hawu. Sokutheni kanti? Kanti manje uma ngizamthini? I-address yangikhona ngizalisendela ku-WhatsApp. Hawu. Okay, ngiyabonga kakhulu. Sengizayibona indlela kusasa. UNdlovu ngamtshela kudala izinja zakudala awuzenzi lutho. Kusasa kuyafiwa. Hayi zimbi indaba. Hawu. Iyo phela indawo leyi engafika kiyo last time. UJeffrey udlala ngami phela. Mina labantwana siyadubeka lapha. Sithwele nzima. Kodwa yena singakubona ubunzima empilweni. Baba Nkosi, ngicela ungithethelele izono zami. Bonke ububi engabenza lalobu engingabe ngizabenza baba. Ungixolele Nkosi yami. Ungisindise ngamandla akho baba. Angazi konke Nkosi. Wena ngowaziyo. Ngicela usilise umntanami uma ibongwe baba. Umupha amandla Nkosi yami. Ngiyakucela baba. Woba laye. Uhlale laye ngaso sonke isikhathi. Engikucelayo yikuphila baba. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngikuthelele i-drink. Oh, hayi ngilotshwala bami mina. Awudli phela wena. Bengilambe kakhulu. Ngathi ngisidla ngaphangisa ngasutha. Ngizadla mbayimbayi. Oh, okay misithando sami. Singakala ngifuna ukubona usidla. Antsho phela. Okay. Hayi khona. Ha? Izulu lisina so. Asithule hayi. Uzaze hambe. Akayindawo umuntu lo. Ngangcono ungikhangele. Hayi mana, akuhlale phansi. Uzazihambela myekele. Duri. Sakubona nkazana. Ngicela ukubona uJeffrey Ndlovu. Hayi mama akuhlali. Suka endleleni yami. Hawu, namayi, sokutheni kanti? Jeff, ngubani lo? Wena ungubani? Ah, Ndlovu sengitshela. Namayi, xola namayi faka ingqamu phansi. Asikhulume ngakho lokho. Asifake ingqamu phansi namayi, ngiyacela shuwa. Ndlovu, bamba umfazi wakho. Sikhulumani? Sikhulumeni. Isikhathi sokukhuluma sisekho. Awu, ngiyacela shuwa. Ngiyacela shuwa.